My angel. Hi, what is it? Muhle. Ngivela la. Okay, ngiyabonga sithandwa sami. Thela ngapha kuhle kuhle. Anyway, Yes. my hair is old now. You have to buy me a new weave. 300 US. La ekhaya. Yeah. Ah, no, let's try to manage. Yes, let's manage a little. Ah, linjani sisi? Uright Mahlalela? Ngiyaphila, linjani? Ngiyaphila. Hello. Sabona. Linjani sisi? Ngiyaphila Mahlalelo, njani? Ngiyaphila. Ubusuzwile ngalo umbiko ukuthi uba mncane setshonile. Kuba mncane? Mm. Who died? Aba mncane. Ubegula? Ah, ugulile yena nje. Kodwa kade singakhangelelanga ukuthi ungathiwa sokungavele usizi I lolo bet it's lungaka. HIV. Hayi man. Ingakhulunywa njalo man. Kuthiwa kuba mncane. Yazi lani Mahlalelo, lizasenzele okunye ukuhamba lisibuthela amahlahla nje. Khathi kwakutheni? Bagcwele abantwana abalungileyo lapha elayinini ukuthi ukhombise khona kwakutheni kanti? Mold her. Control her. Hayi, ngeke silihlalele ihlazo lakho leli Mahlalelo. Nkosikazi, mana. I will vomit on her. Control her. Hayi You know me. Ungenzi njalo man. Zwana wena, sizokhuluma ngendaba eserious lapha. Ngizokhuluma ngendaba yokufa ngithi. Mana. Funda ukuhlonipha amasiko. Man, kuthiwa kubhujiwe ekhaya. Sukhuluma ngokuvomit. Akuyekele isidididi sakho leso Mahlalela lungu, uyafuneka ngalesi hambe. Did she just call me that? What did you just say? Akume kancane wena. Mana phela sikhuluma ngemfa, please man. So you're going to allow her to call me names? No. Mahlalela, sukuma sihambe ngalo, bayakufuna ngalo uyelungisa ngalo. Kulobani sisi kanti ubhubhele ngaphi mncane engaphi esibhedlela? Usesibhedlela leso kumele siyenze amalungiselelo sibone ukuthi umzimba ntambama ulala la ekhaya. Khathi mina njengoba ngikuzwile izolo kwathiwa uyagula ngitshela ukuthi ngibheke. Sengikutshelile ke sokwenzakele. Sukuma ke ngale kuyelungiswa senzeni amalungiselelo isikhathi sihamba nje liyabona ukuthi kulezi nsuku kuyachisa lokuchisa. Lezulu. Kumele It's okay, siphangise. my love. I'm coming with you. Kodwa uthi ngizahamba la sisi kula budlobho. Eh? I'm coming with you. Let's go. Uthini Mahlalela? Uthi sihamba sonke phela. Lihamba lonke. Uhamba yena uyanga. Sit down la. Sit down. What's wrong with me? Uhamba uyanga. Uyabuza ukuthi kuthiwa uyanga. Wena uyanga. Zwana sala right ngiqale ngiyorganize then nge funeral date ngihamba. No, I'm coming with you, baby. I'm not staying here. Uhamba la eMahlalele nje so eze nje engagqokanga eze nje. Kubo babazala laphana. Ungabofuna ukusihlolela wena mntwana. Kumbe hayi imhlole engaka. Ngizamthathela izambiya ufake izambiya. Zambia. I'm not going to put that. Izambiya ngithi kubo. No, you know what you guys, kumele lizame uku-inventa some new things. Whatever you are talking about, ngokwakudala lokho. Kuko babazala. Yes, that's right. Kumele nje I have to show my respect ngendlela engiyo yona. Why should I pretend to be someone else? Yeah, but ngisho ukuthi uvale phela uma bazala. No, I'm not closing anything. Amadolo ewaqakathekile ukuthi abone ukuthi umfazi wenu unjani. Simple. Ah. Hey. Uyaza nhleki. Alright. Okay, just wait mana ngihambe ke ngisolve indaba le khona then sizabuya ke sesikhuluma, please. Asomfazi lokhu yidoti Mahlalela. No. Lokhu, ngumfazi lokhu. Ithemba sisi. Lokhu. Yithe. Uyasihlolela uyazi Mahlalela. Ngiyacela. Yithe because if I will, she will join whoever that has died. You should No. hit it. Wena hayi, uthi hayi, uthaya hayi, bani? sisi, hayi, sisi. Uthaya bani? Sisi, hayi. Kangazi lo. Sisi, hayi. Kangazi lo Sisi, Mahlalela. singayenzi njalo. Akukhuza idoti yakho Eh, le. no sisi, please. Hayi man. Ngalawo. Angizuzodelelwa yinto enje nje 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 mina ehambazele. Please ngicela ungene. But I want to come with you, baby, please. Funda ukuhlonipha wena abantu Hayi, abadala hayi, bahlonipha. sisi, lingenzi Bahlonipha njalo. uyangicasula. Hayi, Manje lingenzi ngise le ndaba ehloniphekayo. Teacher, please. Kahlonipha ngibhale, ukufa. Kubhujiwe la. Please man, ngiyacela. Ungenzi njalo. Kuyasiyangisa lokhu umusa ngakhona Hayi, ngale asambe, sisi, emfeni. asambe, please, Uyaphi please, emfeni I'm kasale la. Kasale sambe Mahlalela chill doti wakho lo. Please, I'm Bafike coming. siyangisa phakathi kwabantu. I'm coming, okay? I'm coming with you. I'm not staying behind. Uyasala wena. Sisi miyekele, Uyasala miyekele naye uzasala egedini, come. Uyasala Yes, wena. I'm coming with my man. Or is Come she's your come come girlfriend? unyomo unyomo. No, unyomo. Is she your girlfriend? Aso girlfriend Wena yami, mntwana. hayi, hayi, sisi, aso girlfriend yami, please, ngiyacela sisi, miyekele. I'm sure Uyangithethisa she's your phela. girlfriend. Why does she want to go with you alone? Buya, buya, Uyangithethisa, please, uyamuza come, ukuthi come. uthini? Hayi, sisi, This is my man. Wherever he goes, Ah, I sisi, go. hayi, sisi, lingenzi njalo, Uyangithethisa ngiyacela, sisi, wena. hayi, kalithethisi. Asambeni sisi. He, Asambeni. akungazi Buya lokhu, ngapha. yazi. Ah, but I have to Yazi take my akungazi mirror lokhu. with me. He. Kuthiwa kodwa into ingazi njani.